Фарном бадзурӕджы наргъ ӕмбӕлттӕ. Тыхджын ӕмӕ фӕрнджын мыггаг, уидагджын ӕмӕ бирӕ къабазджын бӕлас хуызӕн у. Алы мыггагӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ном ӕмӕ йӕхи бынат иннӕты хсӕн. Нӕ телепроекты уӕ мах зонгӕ кӕнӕм Ирыстоны мыггӕгтимӕ ӕмӕ абон нӕ ныхас уыдзӕн Албегатыл. Албегатӕ нымад сты Ирыстоны рагондӕр мыггӕгтӕй иуыл. Сӕ фӕд бӕлвырдӕй зыны суанг ирон адӕмон эпос Нарты кадджыты дӕр. Ам Албегаты нӕртон мыггагӕй зындгонд сты зӕронд Албег, кӕддӕры хӕстон лӕг, ӕмӕ йӕ фырт саби бӕгъатыр Алымбег. Албегатӕ незамантӕй нырмӕ ӕхсарджын адӕм уыдысты. Уыдис сӕм лӕгдзинад, хъаруйы фарн. Бахъуаджы сахат сӕм адӕм цыдысты лӕгагур, фӕлӕ-иу хатгай адзалы къахыл дӕр ныллӕууыдысты, ӕвӕццӕгӕн, се стыр хъару ӕмӕ сӕ хӕстифтонгдзинады тыххӕй. Нарты Сосланӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди Албегаты хъомысдзинад, уымӕ гӕсгӕ сын хин ӕмӕ мӕнгарды руаджы сӕ мыггаг бындзарӕй сыскъуыдта. Созырыхъо Албегаты куыд фӕцагъта, зӕгъгӕ, уыцы кадӕджы кӕсӕм. Нарты Созырыхъо сфӕнд кодта Албегаты фӕцӕгъдын, ӕмӕ Нарты хистӕртӕм фӕрсынмӕ бацыдис, цӕмӕй йын уыцы бар радтаиккой. Уӕд ын Уырызмӕг загъта: Албегаты куы фӕцӕгъдӕм, уӕд нын уыдон хуызӕн нӕ уыдзӕн, сӕр нӕ куы бахъӕуа, уӕд. Фӕлӕ сӕ кӕд нал уадзыс ӕнӕфӕцӕгъдгӕ, уӕд сӕ змӕлӕг мауал ныууадз, кӕннод уыдонӕн се стӕг дӕр къахы ныхсы. Кадӕгмӕ гӕсгӕ Албегатӕ цагъд ӕрцыдысты Созырыхъойы кӕнӕ та Сосланы къухӕй. Баззадысты ма дзы зӕронд Албег ӕмӕ йе нхъӕлцау ус. Уымӕн ӕмбӕлгӕ афон райгуырдис лӕппу. Ӕсхуыдтой йӕ Алымбег. Ӕрмӕст ӕй адӕмӕн нӕ хъӕр кодтой, тарстысты йын. Фӕлӕ Сатана уӕддӕр базыдта сабийы тыххӕй ӕмӕ загъта Сосланӕн: Гыццылӕй йын исты куы нӕ бакӕнат, уӕд уӕ фӕстӕдӕр бынты сӕфт фӕкӕндзӕн. Уӕд Сослан фидиуӕгӕн ныхъхъӕр кӕнын кодта: Абон майрӕмбон, иннӕ майрӕмбоны Зилахармы лӕппу барӕг цы хӕдзарӕй нӕ рацӕуа, уымӕй исдзыстӕм уацайраг. Сосланы сидтмӕ Алымбег атыдта, куырдалӕгон ын цы болат авдӕн сарӕзта, уый, райста йӕ фыды хӕцӕнгӕрзтӕ, ракодта йӕ фыды бӕх ӕмӕ майрӕмбоны балӕууыд Зилахары фӕзы. Чысыл Алымбег уыдис ӕнгуылдзы йас, уӕддӕр тыхӕвзарӕн хъӕзтыты фӕуӕлахиз йе знаг Сосланыл. Йӕ арцы бырынкъыл ӕй систа, фӕрахӕсс-бахӕсс ӕй кодта уынгты ӕмӕ йӕ ныххудинаг кодта Нарты хсӕн. Фӕлӕ Сослан уӕддӕр Сатанайы зондӕй Алымбеджы фӕстӕдӕр мӕнгардӕй амардта. Албегаты туг чи райстаид, ахӕм нал баззад. Уӕд Алымбег Барастырӕй ракуырдта мӕрдтӕй иу бонмӕ рацӕуыны бар ӕмӕ бафхӕрдта йӕ марӕджы. Сосланы уӕнгтӕ цух фӕкодта ӕмӕ йӕ ӕгадӕй ныууагъта. Ахӕм уыдис Албегаты чысыл хъайтар, Албеджы фырт Алымбег. Нарты кадджыты хицӕн вариантты Албеджы чысыл фырты хонынц Тотрадз дӕр, фӕлӕ уым ӕвдыст цӕуы ӕндӕр мыггагӕй. Ацы видеонывыл кусгӕйӕ мӕ хъус ӕрдардтон, фыссӕг Беджызаты Черменмӕ Албегаты тыххӕй цы дыууӕ таурӕгъы ис, уыдонмӕ. Сӕ иу хуыйны Туджы фӕдыл, зӕгъгӕ. Иннӕ Албегаты Батай ӕмӕ Барсӕгаты чындз. Ацы таурӕгъы Беджызаты Чермен Албегаты ӕвдисы номджын ӕмӕ ӕгъдауджын мыггагӕй. Ӕгуыдзӕг мыггагыл мыййаг нӕ хыгътой нӕ Мӕскуыты бӕстӕ Албеджы мыггаджы. Лӕгифтонг, гӕрзифтонг уыди, цы ма хъуыди цӕрынӕн уӕдӕ ӕмӕ хӕрынӕн ахӕм мыггаджы. Цардысты Албегатӕ дӕр уӕдӕ цы, алцӕмӕй фагджынӕй. Цардӕй бухъхъытӕ кодтой, бон сын куывдӕн уыди, ӕхсӕв та чындзӕхсӕвӕн. Афтӕмӕй цардысты сӕ рындзыл, фыссы Беджызаты Чермен. Фӕлӕ та ацы таурӕгъмӕ гӕсгӕ дӕр Ӕлбегатӕ цыдӕр фыдбылызы бахаудысты. Рынӕй фӕцагъд ис се стыр мыггаг, баззадис ма дзы ӕрмӕстдӕр Батай, хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппу. Уый дӕр йе стыр мастӕй йӕхицӕн мӕлӕты тӕрхон скодта. Ме стыр мыггаг кӕм сты, уырдӕм мӕ фӕндаг, зӕгъгӕ, бахызт сӕ мыггаджы зӕппадзмӕ ӕмӕ йӕхиуыл дуар бафӕлдӕхта. Цы нӕ йын фӕкодтой адӕм, кӕй йӕм нӕ фервыстой хатӕг, нӕ сӕм байхъуыста лӕппу, нӕ сын ракуымдта ӕддӕмӕ. Тыхӕй ракӕнынмӕ та йӕм сӕ ныфс нӕ хастой, алчи тарст Бӕтӕйы ӕлгъыстӕй, ме взӕрст фӕндагӕй мӕ чи баиргъӕва, уый мыггаджы Албеджы мыггагау адзал баййафӕд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Ӕлбегаты номджын мыггаг аскъуыйа, уый дӕр сӕ нӕ фӕндыд. Уалынмӕ дын иу бон Барсӕгаты хъал мыггагмӕ фӕхабар чындӕуыд, зӕгъгӕ, Бӕтӕйӕн арвӕй зӕххы хсӕн Барсӕгаты дадайы ус Цӕрӕхоны зынаргъдӕр ничи ис ӕмӕ, зӕгъы, лӕппумӕ Цӕрӕхоны барвыстӕуыд, уӕд йӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕудзӕн ӕмӕ рацӕудзӕн йӕ мӕлӕтдзаг уацарӕй. Барсӕгатӕ бирӕ фӕуынаффӕ кодтой, стӕй сӕ худинаджы сӕрты ахизгӕйӕ загътой ахӕм хъуыды, цӕмӕй хъӕуы ӕппӕт сылгоймӕгты сӕрвитой Ӕлбегаты зӕппадзмӕ иронвӕндаггӕнгӕ, Цӕрӕхон сӕ разӕй афтӕмӕй, кӕд сын сӕ хъарджытӕм Батай рацӕуид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын Цӕрӕхон куы ныккӕуид Ӕлбегаты зӕппадзы раз, куы ныхъхъарӕг кӕнид йе намонд уарзондзинадыл, цы стыр ӕфхӕрд ӕм кӕсы йӕ худинаджы фӕдыл, ууыл, стӕй Бӕтӕйы сфӕлывдыл. Адӕм ын уыцы нывмӕ сӕ цӕстысыг фемӕхст, сӕ кӕуын нал урӕдтой, нал бафӕрӕзта Бӕтӕй дӕр. Сӕ зӕппадзы дуар ратыдта ӕмӕ Цӕрӕхоны цур кӕугӕйӕ зӕххыл дӕлгоммӕ ныффӕлдӕхт. Адӕм загътой, Барсӕгатӕ Цӕрӕхоны ӕмӕ Бӕтӕйы дурты бын фӕкӕндзысты сӕ худинаджы мастӕй, фӕлӕ сӕ куырыхон хистӕр Бӕтӕджы зондӕй Барсӕгатӕ бакодтой, Иры дзыллӕй чи нӕма рцыд, уый. Сӕ чындз Цӕрӕхоны чындздзон цӕттӕ скодтой, цӕмӕйдӕриддӕр ӕмбӕлы, уымӕй, ӕмӕ йӕ дыккаг ӕхсӕв стыр цытимӕ схастой Ӕлбегаты хӕдзармӕ, сӕхӕдӕг чызгӕрвитӕг, сӕхӕдӕг чындзхонджытӕ. Уый фӕстӕ Батай ӕмӕ Цӕрӕхонӕн рацыд цот ӕмӕ та Ӕлбегатӕ фӕмыггаг сты. Барсӕгатӕн та худинаджы бӕстӕ сӕ кады ном ӕнусмӕ баззад. Йе ахӕм диссаджы таурӕгътыл бамбӕлдтӕн, равдыстыл кусын куы райдыдтон, уӕд. Фӕлӕ таурӕгътӕ таурӕгътӕ сты, ӕппӕтӕй сыл ӕууӕндӕн нӕй. Ныр та ӕрцыд ӕцӕг хабӕрттӕ ӕмӕ историон цаутӕ радзурын рӕстӕг. Ӕлбегатӕ рацыдысты Уӕлладжыры комӕй. Сӕхӕдӕг куыд нымайынц, афтӕмӕй сӕ фыдӕлтӕ цардысты Ӕрхоны. Иннӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та Ӕлбегаты уӕзӕгыл нымад у Садонгом. Ацы бынӕттӕй сӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ кӕм ног зӕххытӕ агурӕг, кӕм туджджын уӕвыны аххосӕй апырх сты Ирыстоны цӕгат ӕмӕ хуссар хай ӕндӕр кӕмтты. Ӕрцардысты Дӕргъӕвсгомы, Санибагомы, Дыгургомы, Рукъы, афтӕ быдыр хъӕуты Хуымӕллӕджы, Кӕрдзыны, Заманхъулы, Зилгӕйы, Ногурухы, Майрӕмададжы, Фарныхъӕу, Ставд-Дурты. Хуыздӕр цардагур ма Ӕлбегаты афтыдысты суанг фӕсарӕнтӕм дӕр – Сиримӕ, Туркмӕ, Францмӕ. Дӕргъӕвсгом. Ацы бынӕттӕ дӕр Ӕлбегатӕн кӕнынц фыдыуӕзӕджы ад. Абон зын зӕгъӕн у, кӕд ӕмӕ цы уавӕртӕ ӕрбафтыд ардӕм Ӕлбеджы цӕуӕт. Фӕлӕ сӕ Уӕлладжыры комӕй ӕппӕты фылдӕр ралыгъд ардӕм, Цӕгат Хынцӕджы хъӕумӕ. 1186 азы Дзӕуджыхъӕуы зылды хицауы ӕххуысгӕнӕг Пахотинский хӕдзарӕй-хӕдзармӕ скодта ацы хъӕуы цӕрджыты номхыгъд. Уыцы архивон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ Цӕгат Хынцӕджы Ӕлбегатӕй уӕд цард 18 хӕдзары бинонтӕ. Алы хӕдзар дӕр уыд кӕм аст, кӕм 15, кӕм дыууын фондз ӕмӕ фылдӕр бинойнаджы. Кодтой зӕххы куыст, дардтой фос, цардысты иннӕты хуызӕн сӕ фӕллойӕ, сӕ къухы бӕркадӕй. Мӕнӕ цы бынатмӕ сӕмбӕлдыстӕм, уыцы бынат у нӕ фыдӕлты фыдӕлты райгуырӕн бӕстӕ. Ӕмӕ Хуыцауы арфӕ ракӕнӕд, нӕ дзы бынӕттӕ куы никуы ферох кӕнӕм. Ам дзы уомӕн чидӕриддӕр зӕгъа ӕмӕ чидӕриддӕр зӕрдиагӕй скува, нӕ фыдӕлты ном кӕддӕриддӕр рӕсугъдӕй сӕра. Йодон цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Омӕн чи скодта, чи загъта, уыдон та кӕстӕртӕ сты, мӕнӕ кӕстӕртӕ йӕ дзыбырӕттӕ макуы ферох кӕнут, фӕлӕ сӕ рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр сӕ ном дарат иу ныхсауын цард. Афтӕ ме чи ацагъуддзӕн, уый цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕнт. Ам ӕлдариуӕг кодтой бирӕ мыггӕгтӕ. Мардӕм куы рцыдыстӕм, уӕд нын зӕхх нӕ уыди, уый бамбӕрстой. Фӕлӕ мах уӕддӕр нӕ сӕрмӕ не рхастам ӕххуырсты бацӕуын кӕмӕдӕр. Ӕмӕ ацы ницӕйаг зӕхх, ӕппындӕр дзы ницы зайы, афтӕмӕй ам ӕрцардыстӕм зӕххы гӕппӕлты. Ӕмӕ ам цӕрын райдыдтам, уӕд сбирӕ стӕм. Рацыдисты тынг бирӕ чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр, ӕхсарджын лӕппутӕ, тынг диссаджы рӕсугъд чызджытӕ. Бирӕ хӕстӕгдзинӕдтӕ уыдис ам Дӕргъӕвсы хсӕн дӕр, мӕнӕ Бӕттиаты мыггагимӕ дӕр, хӕрӕфырттӕ дӕр нын дзы ис, чындзытӕ дӕр нын дзы ис. Бирӕ рӕсугъд адӕм дзы хъуыды кӕнӕм, мах дӕр ма дзы рыййӕфтам кӕйдӕрты, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ семӕ цардысты дзухӕй дӕр хӕларӕй, тынг хӕларӕй. Иу рӕстӕг куы уыди, уӕд ацы хъӕуӕй уӕддӕр та революци куы райдыдта, цытджын Октябры революци куы райдыдта, уӕд загътой, уӕдӕ быдырмӕ алидзӕм. Ам дӕр хорз у, фӕлӕ быдыры та бирӕ хуыздӕр у. Ӕмӕ алыгъдыстӕм уӕд, чи алыгъди Фарны хъӕумӕ, мах рацардыстӕм Фарны хъӕуы. Иом цӕрынц ӕртӕккӕ дӕр ма нӕ мыггагӕй бирӕ. Иннӕтӕ алыгъдысты, Ногурух кӕй хуыдтой, уырдӕм. Чидӕртӕ дзы алыгъди Ставд-Дуртӕм, уым дӕр дзы рцардысты, чидӕртӕ дзы алыгъди Заманхъулмӕ, чидӕртӕ дзы алыгъд Беслӕны хъӕумӕ. Райстой алыхуызон дин. Дӕргъӕвсгомы ма мах мыггагӕй бирӕ цардис Тмены хъӕу. Ӕртӕккӕ дӕр ма цӕры иу хӕдзар. Уыдон дӕр сабыргай-сабыргай сӕхи аластой ӕндӕр хъӕутӕм. Ацыдысты, чи алыгъди Санибамӕ, чи алыгъди Беслӕны хъӕумӕ. Цӕгат Хынцӕджы ма фӕстагмӕ цардысты дыууӕ хӕдзары Боко ӕмӕ Микъыл. Боко уыдис легендӕ адӕймаг. Ӕртӕккӕ нӕ цуры куы уаид, уӕд нын бирӕ диссӕгтӕ радзурид, уый мах цы нӕ зонӕм, ахӕм диссӕгтӕ. Микъыл дӕр афтӕ. Боко ӕмӕ Микъыл ам фӕцардысты 1974 азмӕ. Ёмӕй фӕстӕмӕ ам цӕрӕг нал уыди, хъыгагӕн. Быдыры зӕххытӕй Ӕлбегатӕ ӕппӕты фыццаг ралыгъдысты Иналы хъӕумӕ, абоны Хуымӕллӕгмӕ. Хъӕубӕсты бындурывӕрӕг уыдис Тӕгиаты ӕлдар, дӕлпоручик Дудараты Инал. 1810 азы Дзӕуджыхъӕуы комендант Дель Поццо Иналӕн Камбилеевкӕйы цӕугӕдоны галиу фарс рахай кодта егъау зӕххытӕ. Хицауад ӕппӕты фыццаг архайдта йӕхи пайдайӕн, уымӕн ӕмӕ ног хъӕубӕсты цӕрджытыл сӕвӕрдтой Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕуы хсӕн цы фӕндаг уыдис, уый хъахъхъӕныны хӕс. Иналы хъӕуӕн бындур чи скодта, уыдонимӕ уыдысты Ӕлбегаты Темырыхъ ӕмӕ Басил дӕр. Фӕстӕдӕр адӕм сӕ хъӕуы ном раивтой Хуымӕллӕгӕй. 1606 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Хуымӕллӕджы уыдис 290 хӕдзары, уыдонӕй 16 цардысты Ӕлбегатӕ ӕмӕ нымад уыдысты хъӕубӕсты стырдӕр мыггагыл. Ныртӕккӕ Хуымӕллӕджы цӕры 15 мӕ 20 хӕдзары Ӕлбегатӕй. Фылдӕр дзы царди, фӕлӕ чи горӕтмӕ, чи ӕндӕр ранмӕ ацыди цӕрынмӕ. Ӕмӕ Хуымӕллӕг у кадджын хъӕутӕй иу Ирыстоны. Ӕмӕ уыцы кад кӕнгӕйӕ Ӕлбегаты мыггаг дӕр хай бавӕрдтой уыцы рӕсугъддзинадмӕ. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы зындгонд лӕг уыди фӕллойы хъӕбатыр Ӕлбегаты Андрейы фырт Харитон. Нӕ республикӕйы базарады министр уыди Ӕлбегаты Агойы фырт Харитон. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Ӕлбегаты Валодя хӕстӕй куы ссыди, уӕд Хуымӕллӕджы хъӕусоветы сӕрдарӕй равзӕрстой мӕ бирӕ азты рӕсугъдӕй фӕкуыста. Уыди нӕм фыссӕг Ӕлбегаты Лизавет. Йӕ уацмыстӕ фыста уырыссагау. Йӕ чингуытӕй уӕлдай хъуыстгонд у роман «Скала Сослана и Тамары». Стӕй ма бирӕ хорз адӕм Разиацы хъӕуӕй Ирыстонӕн кады ӕгъдау чи кодта, ахӕмтӕ. Ручъы ӕфцӕгыл ахизгӕйӕ, мах бабӕрӕг кодтам Едысы хъӕу дӕр, Ӕлбегаты артдзӕст Ирыстоны хуссар хайы. Ардӕм Ӕлбегатӕ ӕрбафтыдысты нудӕсӕм ӕнусы райдиан. Йӕ Хуыцау табу дӕхицӕн. Хуыцау дӕ хорзӕх дӕ арфӕ ракӕ. Мӕнӕ нӕ фыдӕлты бӕсты стӕм Едысы хъӕуы. Ӕмӕ хуыздӕр арфӕ, хуыздӕр ахъаз бакодта, хойын баныгуыд скӕна ахӕм арфӕ Хуыцау зӕгъӕд. Нӕ фыдӕлты бӕстӕ уый хай. Ӕрбацыдыстӕм нӕ кӕстӕртӕ бӕрӕггӕнӕг. Ӕмӕ цы амонд ӕмӕ рӕсугъддзинад куыд ахӕссы, уыцы арфӕ дӕр сын Хуыцау ракӕнӕд. Нӕ фыдӕлтӕ бирӕ фӕтох кодтой ам, фӕфыдӕбон кодтой. Фӕлӕ абоны бон, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ дӕр базонӕм, зӕгъгӕ, ӕрбацыдыстӕм Ирыстонӕй, нӕ фыдӕлты бӕстӕ фенӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы федтам ӕй, ӕмӕ дзы сӕрыстыр стӕм, ӕгайтдӕр ма ацы бынат федтам ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕн фенын кӕндзыстӕм кинонывы. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Едысы фыццаг ӕрцардысты Беджызаты Саудженыхъ ӕмӕ Ахан Дӕргъӕвсгомӕй. Уыдон хынцӕджы амардтой лӕг ӕмӕ сӕ туджджынтӕй бамбӕхсыны тыххӕй ралыгъдысты Хуссармӕ. Едысы хъӕумӕ куы схӕццӕ сты, уӕд сӕ ацы дзӕнӕтон бынӕттӕй сӕ къах нал ахаста. Афӕдзы фӕстӕ Саудженыхъ ӕмӕ Ахан аздӕхтысты хынцӕгмӕ сӕ бинонты ӕркӕнынмӕ. Семӕ ма Едысмӕ хӕстӕджытӕн ракодтой Ӕлбегаты, Букулты ӕмӕ Кобеты дӕр. Ӕлбегаты ӕрцардысты суадоны сӕрмӕ ӕмӕ сындӕггай ӕрфидар сты ацы бынӕтты. Уидагджын, бирӕ цонгджын уыдис Ӕлбеджы мыггаджы бӕлас Хуссар Иры дӕр. Ном ӕмӕ кадимӕ басгуыхт ацы дзыллӕты. Абон дӕр ма адӕмы хсӕн баззад Ӕлбегаты къуылдым, зӕгъгӕ, ныхас, цы бынаты цардысты, уымӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Беджызаты Чермены таурӕгъты дӕр ӕвдыст ӕрцыдысты уӕды заманы царды нывтӕ. Ассирийы ралыгъдтӕн ардӕм. Ӕлбегаты дӕн, мӕ ном Ахмӕт. Нӕ фыдӕлтӕ ардыгӕй алыгъдысты 1855 азы ардыгӕй алыгъдысты Ӕлбегаты иу ӕхсӕз хӕдзары, кӕнӕ ӕхсӕз бинонтӕ. Абон Ӕлбегаты Сирийӕ цӕрынц иу дыууӕсӕдӕ къаддӕр нӕу, кӕд фылдӕр. Кӕрӕдзи зонӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, уым хицӕн нӕ цӕрӕм Ӕлбегаты, фӕлӕ цыдӕриддӕр ирӕттӕ дзи ӕндӕр мыггӕгтӕ, куыд иу бинонтӕ иуылдӕр иумӕ цӕрӕм. Ма уыцы Ӕлбегаты ардыгӕй куы алыгъдысты, фыццаг Туркмӕ бахаудысты. Турцы бирӕ нӕ лӕууыдысты, ма иу-дыууӕ азы мӕхимӕ гӕсгӕ ма фӕстӕ Сириямӕ айхъуыдтой. Ӕлбегаты уым равдыстой ма бирӕ ном хъуыстын уыди уыдонӕн. Дыууӕ хӕрзӕфсымӕры Ӕлбегаты иу хистӕр уыди Хайдар йӕ ном. Куыддӕр фӕци скъола, Турцмӕ ацыди. Турцы баци военный академийы. Ма афицер фӕци уым, ма афтӕ афӕдзы-афӕдзмӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрмӕ скодтой. Фӕстагмӕ уыдис адмирал. Адмиралы уый федтой, дзӕбӕх куыста ӕмӕ уырдыгӕй райстой мӕ сывӕрдтой главный хицау безопасности Турции. Мӕ абон нал и. Мӕ йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ахуыр кодта Францы Сурбон институты, профессор фӕци. Раздӕхти фӕстӕмӕ Дамаскмӕ, мӕ ахуыргӕнӕг университеты иу ӕртӕ-цыппар азы фӕстӕмӕ райстой, сывӕрдтой кӕнӕ хуыздӕр бынат радтой Сирийы таможни хицауы уыцы бынаты ахста. Ӕртыккаг уыди Азӕмӕт Ӕлбегаты. Уый дӕр профессор бынат ахста, ахуыргӕнӕг институты уыди. Мӕ иннӕ уыдон койтӕ афтӕ ам куыд вӕййы Уӕрӕсе ӕхсӕн. Бирӕ офицертӕ, бирӕ цыдӕр директортӕ ахӕмтӕ бынат ахстой. Ахӕм цард кодтой. Албеджы цӕуӕт сӕ мыггаг уырыссагау фыссынц Албеговы, зӕгъгӕ. Иронау та ис Албегтӕ ӕмӕ Албегатӕ. Иу мыггаг кӕй сты, ууыл Албегтӕ ӕмӕ Албегатӕ дызӕрдыг никуы кодтой. Ӕнусты дӕргъы цардысты ӕмӕ цӕрынц ӕфсымӕртау. Кӕрӕдзийы хсӕн бинонты хъуыддаг нӕ кӕнынц. Иронау та дыууӕ хуызы кӕй фыссынц, уым диссагӕй ницы ис. Зӕгъынц, раздӕр-иу Тӕгиаты бӕстӕмӕ, Хъобанмӕ, Санибагоммӕ, Дайраны коммӕ ӕмӕ Дӕргъӕвсгоммӕ ӕндӕр кӕмттӕй цӕрынмӕ чи ӕрбафтыд, уыдон-иу амы бынӕттон цӕрджыты хуызӕн сӕ мыггагмӕ бафтыдтой дамгъӕ А. Зӕгъӕм, Годжитӕ, Годжиатӕ, Хъазитӕ, Хъазиатӕ, Хъантемыртӕ, Хъантемыратӕ. Афтӕ Уӕлладжыры комӕй ралидзӕг Ӕлбегтӕ дӕр зӕгъынц, Дӕргъӕвсгомы систы Ӕлбегатӕ. Ӕлбегаты мыггагӕн уыдис фарон куывд, стыр куывд. Скодтой йӕ Санибайы. Мӕхиордӕм ӕрхуыдтам мах Ӕлбегатӕн кӕй нымайӕм, уыцы мыггӕгтӕ. Уыдон сты Ӕлбегонтӕ, Ӕлбегатӕ, Ӕлбегтӕ. Дыгурдыгӕй сӕхи хонынц Ӕлбегонтӕ, Заманхъулырдыгӕй Ӕлбегтӕ, Зилгӕ дӕр Ӕлбегтӕ. Фӕлӕ махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ нӕ кӕцӕй рацыдыстӕм, уый у иу. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕддӕр сӕ рӕстӕджы чи кӕдӕм алыгъди, уыдонмӕ гӕсгӕ райстой сӕ ӕгъдӕуттӕ, сӕ дин. Пысылмон дин райстой Лесчены, Заманхъулы ӕмӕ Зилгӕйы. Ӕнӕафтӕгӕнгӕ сын нӕ уыдис. Уыцы куывды Ӕлбегонты Хасан загъта, мах стӕм иу ранӕй рацӕугӕ, нӕ фыдӕлтӕ, мӕ хъуамӕ нӕ цард дӕр иумӕ рвитӕм. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ мах уыцы куывдӕй фӕстӕмӕ нӕ мыггӕгтӕ Ӕлбегтӕ ӕмӕ Ӕлбегонтӕ ӕмӕ Ӕлбегтӕ иууылдӕр иу мыггагӕй хонӕм нӕхи, ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ стӕм ӕфсымӕртӕ, зӕгъгӕ, афтӕ загътам, ӕмӕ нын хицӕнгӕнинагӕй ницуал ис. Ӕрвадиуӕг та кӕнӕм Икъатимӕ ӕмӕ Битартимӕ. Ӕхсар бӕрӕггӕнӕн лӕг нымӕцӕй уыдис мӕ хуртӕ раджы заманы. Цард бӕрӕггӕнӕн зӕхх фылдӕрӕй ӕмӕ исбонӕй, лӕг бӕрӕггӕнӕн та ӕгъдауӕй, фыста йӕ таурӕгътӕ иуы Беджызаты Чермен. Мыггаг бӕрӕггӕнӕн та, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыди ӕмӕ у Ӕлбегаты Хъасболаты хуызӕн номдзыд лӕгтӕй. Уӕлахизы парады архайӕг Ӕлбегаты Хъасболатӕн хъысмӕт бавзарын кодта ӕртӕ хӕсты: финаг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ Адӕмон Республикӕ Кореяйы хӕдбардзинадыл хӕст. Ӕлбегаты Хъасболат уыдис цыппар хъайтарон горӕты – Минск, Мӕскуы, Ленинград ӕмӕ Сталинграды хъахъхъӕнӕг, Советон Цӕдисы 66 регионы горӕт ӕмӕ хъӕуы кадджын гражданин. Йӕ царды 92 азӕй Хъасболат ӕфсӕддон хъуыддагӕн радта 60 азы. Архайӕг ӕфсады цы дыууын аст азы арвыста, уыдонӕй 14 бакуыста инӕлары цины ӕмрӕнхъ чи у, ахӕм бӕрнон бынӕтты. Райгуырӕн зӕхх фыдызнагӕй хъахъхъӕнгӕйӕ, Ӕлбеджы фырт дыууын фараст хатты фӕци уӕззау цӕфтӕ. Йӕ хӕстон курдиатӕ, йӕ лӕгдзинад ӕмӕ йын йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ саккаг кодтой 60 ордены ӕмӕ майданы. Уыимӕ Хъасболат хорзӕхджынгонд ӕрцыд хицауады алы ведомствоты 26 уӕлдӕр кадджын нысантӕй ӕмӕ 127 кады грамотӕ ӕмӕ дипломтӕй. Цыбыр ныхасӕй, уыди, таурӕгъты дзуринаг кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм хӕстон лӕг. Йӕ хӕрзиуджытӕй дыууӕ уыдысты Сталины ордентӕ, ӕмӕ иу газеты афтӕ фыстой, Искуы ма ис ахӕм лӕг Цӕдисы, дыууӕ Сталины ордены кӕмӕн ис, ахӕм? Ӕргом зӕгъгӕйӕ, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын. Хъасболатӕй дарддӕр ма хӕсты рӕстӕджы Сталины дыууӕ ордены исчи райста ӕви нӕ? 1940 дыккӕгӕм азы сентябры дӕлбулкъон Ӕлбегаты Хъасболаты снысан кодтой дыууын ӕвдӕм гвардион ӕхсӕг дивизийы штабы хицауӕй. Уыцы дивизи хъуамӕ фыццаг батыдтаид знаджы иргъӕф Сталинграды районы. Албеджы фырт ӕрбаиу кодта йӕ дӕлбар штабтӕ ӕмӕ бакодта тынг ахсджиаг куыст, цӕмӕй уыцы операци ацӕуа ӕнтыстджынӕй. 1942 азы 19 ноябры дыууын ӕвдӕм гвардион ӕхсӕг дивизи райдыдта размӕ бырсын. Ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цаумӕ немыц цӕттӕ нӕ уыдысты ӕмӕ сонтӕй райдыдтой фӕстӕмӕ ссӕндын. Нӕ хъӕбатыр салдӕттӕ ӕнӕуынон фыдгӕнджыты сырдтой Сталинграды зӕххӕй дарддӕр, цалынмӕ Паулюсы фсӕдтӕ къӕлӕты нӕ райстой ӕмӕ сӕ нӕ ныппырх кодтой, уӕдмӕ. Дивизийы штабы хицау Ӕлбегаты Хъасболат йӕхӕдӕг дӕр уыдис тохы цӕхӕры. Йӕ хъӕбатырдзинад ын иннӕ командиртӕн хастой дӕнцӕгӕн. Уыцы бонты Хъасболат нӕ бӕстӕйы сӕйраг командыгӕнӕг Сталины номӕй райста фондз арфӕйы гӕххӕтты. Сталинграды тохы фӕстӕ та Албеджы фыртӕн саккаг кодтой булкъоны цин. Дивизиты штабты разамонджыты хсӕн Хъасболат нымад уыд сӕ хуыздӕртӕй иуыл. Хонгӕ та йӕ кодтой штабной лев, зӕгъгӕ. 44 азы Хъасболаты дивизи немыцы тардта скӕсӕнырдӕм, хурыскӕсӕнырдӕм, ӕмӕ сӕ бахъуыдис доны сӕрты аленк кӕнын Южный Буг, зӕгъгӕ, ахӕм дон ӕмӕ уый сӕрты аленк кӕнын. Фаллаг фарста уыдысты немыц. Ӕмӕ куыд аленк кӕной, уый хъуыды кодтой, ӕмӕ та Хъасболат ӕрхъуыды кодта, плоттӕ саразын кодта ӕмӕ уыцы плоттыл ӕхсӕвы цыппар сахатыл дивизийы цалдӕр къорды уыцы плоттыл ацыдысты, иннӕ фарсмӕ аленк кодтой ӕмӕ сӕ куы федтой немыцӕгтӕ, уӕд сыл сармадзантӕй ралӕууыдысты. Тох сыл бацайдагъ. Хъасболат йӕхӕдӕг командовать кодта уыцы тохы мидӕг. Аленк кодтой иннӕ фарсмӕ, плацдарм ӕрцахстой ӕмӕ фадат радтой дивизийы иннӕ хӕйттӕн дӕр ӕрбаленк кӕнын уырдӕм. Хъасболат та сӕ уыцы рӕстӕджы немыцӕй хъахъхъӕдта ӕмӕ афтӕмӕй баленк кодта ӕнӕхъӕн дивизи ӕмӕ уырдыгӕй та немыцы ассырдтой дарддӕр. Уыцы ӕнтыстджын операцийы фӕстӕ Ӕлбегаты Хъасболаты бавдыстой Советон Цӕдисы хъайтары номмӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ гӕххӕттытӕ рӕстӕгыл бынатмӕ нӕ фӕхӕццӕ сты. Ӕндӕр ма Албеджы фырты риуыл ӕнӕмӕнг сӕрттывтаид Советон Цӕдисы хъайтары сырх стъалы дӕр. Цалынмӕ Хъасболат йӕ дыууӕ фсымӕримӕ знӕгтимӕ хӕцыдысты, уӕдмӕ сӕ зӕронд фыд дӕр бадгӕ нӕ кодта. Йӕ бон цы уыдис, уымӕй архайдта уӕлахиздзинады. Ӕмӕ йын хойы тыххӕй 45 азы лӕвӕрд ӕрцыдис хӕрзиуӕг майдан «За доблестный труд», зӕгъгӕ. Уыцы рӕстӕджы Мӕхӕмӕтыл цыдис 100 азы бӕрц. Цӕргӕ та фӕкодта 117 азы. Гвардии полковнику Албегову Касполату Магометовичу. Предписание. Предлагаю вам 24 октября 1947 года вступить в обязанности коменданта города Пхеньян. Основание – приказ главнокомандующего войсками Дальнего Востока от 7 октября 1947 года. Хицӕн бынат Хъасболаты ӕфсӕддон биографийы ахста Адӕмон Республикӕ Корея дӕр. Хӕсты фӕстӕ ам Ӕлбеджы фырт ӕртӕ азы уыдис горӕт Пхеньяны комендант ӕмӕ бӕстӕйы ӕфсӕдты сӕйраг командӕгӕнӕджы хӕстон уынаффӕгӕнӕг. Ног паддзахады равзӕрды кадӕн 1940 азы Ӕлбегаты Хъасболаты разамындӕй Пхеньяны ацыд Цӕгат Кореяйы фыццаг хӕстон парад. Уый уыдис стыр историон цау, ацы бӕстӕйы ног азфыст кӕмӕй райдыдта, ахӕм. Кӕронбӕттӕны та мӕ зӕгъын фӕнды, уӕвгӕ нӕ радзырд кӕмӕй райдайӕн уыд, ахӕм цауы тыххӕй. 1945 азы хъӕбатыр хӕстон, фӕлтӕрдджын штабист, Ворошиловы номыл Уӕлдӕр ӕфсӕддон академийы минӕвар, гвардийы булкъон Ӕлбегаты Хъасболат архайдта Уӕлахизы парады Мӕскуыйы Сырх фӕзы. Парад цӕттӕ кӕныны рӕстӕг та уыд йӕ аразджыты къорды. Фӕстӕдӕр Хъасболат йӕ мысинӕгты фыста афтӕ. Кадры кинохроники, отобразившие патетику парада, донесли до всего мира дух и настрой советского народа. Десятки, сотни фашистских знамен пали ниц и были растоптаны. Но маленький и важный момент, который был тогда упущен многими и подмечен мною. Советские воины, репетируя этот парад, поначалу несли вражеские знамена вертикально. Я настоял на том, чтобы их бросали к ногам горизонтально. Экспрессия от этой перемены была сильнее, и как знать, у скольких миллионов людей она подняла победный дух. Хъасболат ӕрмӕст нӕ мыггагӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр кад ӕгъдау кодта. Фӕлӕ дзы Хъасболаты разӕй Фыццаг хӕсты, дунеон хӕсты цыппӕрдӕсӕм азы Ӕлбегатӕй тынг бирӕ тох кодта. Сӕхи хъаруджынӕй равдыстой хъайтарӕй. Мӕ уыцы хъайтардзинад нӕ фесӕфти дарддӕр дӕр. Мӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы уыди, уӕд нӕ мыггаг иннӕ адӕмты хӕттимӕ, иннӕ мыггӕгтимӕ сыстадысты мӕ немыц ныхмӕ ацыдысты. Бирӕтӕ дзы тынг рӕсугъдӕй равдыстой сӕхи, хъаруджынӕй, хъайтарӕй. Хъыгагӕн дзы тынг бирӕ баззади быдыры. Ӕрмӕст хуымӕллӕгӕй дзы ацыдысты 78 адӕймаджы, фӕстӕмӕ дзы нал сыздӕхтысты ӕхсӕзмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та нӕ мыггагӕй хӕсты быдыры баззади 190 адӕймаджы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты немыцаг ӕфсӕдтӕн фыццаг ныхкъуырд радтой нӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Се хсӕн уыдис хистӕр лейтенант Ӕлбегаты Биткойы фырт Харитон дӕр. Ӕфсӕддон училищейы фӕстӕ Харитон службӕ кодта Украинӕйы арӕнтыл Киевы ӕфсӕддон зылды. Июны 1945 азы Биткойы фырты снысан кодтой арӕнгӕсуаты хицауӕй горӕт Перемышлы цур. Дыккаг райсом та дыууын дыккӕгӕм июны боныцъӕхты сӕ арӕнгӕсуатыл ныккалд артиллерион зынг. Уый фӕстӕ ӕфсӕддон оркестры зӕлтӕм немыцаг лӕбурджытӕ ӕрбассӕстой нӕ бӕстӕмӕ. Карз тох цыдис суткӕмӕ фахс, немыцӕгтӕ та уыцы операци хъавыдысты сахатырдӕгмӕ ахицӕн кӕнын. Уый фӕстӕ Харитон сӕ къордимӕ хъахъхъӕдта горӕттӕ Житомир ӕмӕ Киевы арӕнтӕ. Тохы уа, сгарын операциты ӕви ӕндӕр хӕстон хъуыддӕгты алы ран дӕр Биткойы фырт йӕхи ӕвдыста сӕрӕн ӕмӕ хъӕбатырӕй. Фӕлӕ 45 азы Киевы бын Харитон минӕйы срӕмыгъдӕй уӕззау цӕф фӕци ӕмӕ йӕ дарддӕры службӕ ахӕццӕ кодта нӕхимӕ, Дыгуры ӕмӕ Кировы районты ӕфсӕддон комиссариатты. Хӕсты фӕстӕ Харитон куыста ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ Сунжӕйы скъолайы директорӕй. Ӕнӕуый та Ӕлбегаты Биткойы хӕдзарӕй фронтмӕ ацыд цыппар хӕстоны: Харитон, Сослӕнбег, Миша ӕмӕ Ладемыр. Йӕ кӕстӕр фырт Сергей хӕстмӕ цӕуынӕн нырма ӕвзонг уыдис. Миша ӕмӕ Ладемыр дӕр хъысмӕт салдаты мӕлӕтӕй бахызта. Сослӕнбег та 43-ӕм азы уӕззау цӕфтӕй бахауд немыцаг концлагермӕ украинаг горӕт Лубныйы. Ахуыргонд лӕппуйы немыц разы кодтой уыдоныл кусынмӕ, фӕлӕ Ӕлбегаты патриот йӕ сӕрмӕ ӕгаддзинад не рхаста. Равзӕрста мӕлӕт ӕмӕ ӕвӕсмонӕй Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд радта йӕ цард. Ахӕм уыдысты Ӕлбегаты Биткойы фырттӕ. Нӕ мыггаджы кӕстӕртӕ дарддӕр дӕр сӕ рӕсугъддзинад равдыстой фӕстӕдӕры царды. Уымӕ, зӕгъӕн ис, Бегаты Юрик Чернобылы фыдбылыз куы рцыди, уым тынг рӕсугъдӕй йӕхи равдыста, тынг хъаруджын равдыста ӕмӕ йын орден мужества снывонд кодтой. Афганистаны уый дӕр Бегаты Юрик хъӕбатырӕй уыди, цӕфӕй ӕрбаздӕхти, фӕлӕ йӕ бон уыди баззайын ам, фӕлӕ загъта, ме мбӕлттӕ хом сты, цӕуын мӕ хъӕуы рдӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ рауади афтӕмӕ фӕзиан хъӕбатырӕй Сырх Стъалы орденӕн снывонд кодтой нӕ хицауад. Хъӕбатырдзинад равдыста мидхъуыддӕгты министрады кусӕг майор Бегаты Таймураз, Фарныхъӕуы цӕрӕг. Фыццаг теракт куы рцыди Дзӕуджыхъӕуы центрон базары, уӕд адӕмы ирвӕзынгӕнгӕ фӕмарди. Хуыцау ахӕм ӕвирхъау хъуыддӕгтӕ макуы ӕруадзӕд. Нӕ кӕстӕртӕ та сӕ хъӕбатырдзинад аивады, спорты, наукӕйы куыд ӕвдисой, Хуыцауы цард фӕрӕтты. Ссӕдзӕм ӕнусы дыккаг ӕмбисы Ирыстоны хъуыстгонддӕр минӕвӕрттӕй иу уыдис Ӕлбегаты Андрейы фырт Харитон. Нӕ историйы Харитон баззад куыд социалистон фӕллойы фыццаг ирон хъӕбатыр. Йӕ хъазуатон фӕллойӕ зӕхкусӕджы кад ӕмӕ ном Сӕнайы хохӕй бӕрзонддӕр чи систа, ахӕм адӕймаг. Ӕлбегаты Харитон райгуырд ивгъуыд ӕнусы райдиан Хуымӕллӕджы. Ардӕм сӕ бинонтӕ ӕрбалыгъдысты Дӕргъӕвсгомӕй, Цӕгат Хынцӕгӕй. Бинонты дарӕг Андрейӕн уӕлдай хорз ӕнтысти нартхоры куыст кӕнын, ӕмӕ йӕ цотӕн дӕр бауарзын кодта уыцы хъуыддаг. Ӕртынӕм азты сӕ бинонтӕ стырӕй-чысылӕй, барвӕндонӕй фыццӕгты хсӕн бацыдысты Хуымӕллӕджы колхозмӕ. Ӕрыгон лӕппуйӕ Харитон бӕллыди, ӕмбал кӕмӕн нӕ уа, ахӕм стыр тыллӕг сисынмӕ нартхорӕй. Фӕлӕ йын Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст рӕстӕгмӕ йӕ бӕллицтӕ фехӕлдта. Фронтӕй сыздӕхгӕйӕ, Харитон фӕстӕмӕ ӕрлӕууыд зӕххы куыстыл Хуымӕллӕджы колхозы. Фыццаг стыр ӕнтыстдзинад нӕ зындгонд фӕллойгӕнӕгмӕ ӕрцыдис 1956 азы. Харитоны ахуыдтой Советон Цӕдисы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстдзинӕдты равдыстмӕ, ВДНХ кӕй хонӕм, уырдӕм, ӕмӕ йын саккаг кодтой равдысты архайӕджы майдан. Иннӕ аз дӕр афтӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой Харитоны ӕппӕт бӕллицтӕ дӕр. Нӕ курдиатджын ӕмӕ куыстмондаг зӕхкусӕджы бӕрц нартхоры тыллӕг гектарӕй ничи иста ӕгас Кавказы. Иу аз ын гектарӕй бантыст 102 центнеры нартхор сисын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Ӕлбегаты Харитонӕн йе стыр ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй хъӕууон хӕдзарады лӕвӕрд ӕрцыд ВДНХ-йы дӕс майданы, се хсӕн ӕртӕ сызгъӕрин, дыууӕ взист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы. 1965 азы Ӕлбегаты лӕппуйӕн саккаг кодтой социалистон фӕллойы хъӕбатыры ном, серп и молот зӕгъгӕ сызгъӕрин майдан ӕмӕ Ленины орден. Афӕдзы фӕстӕ та Ӕлбеджы фырты равзӕрстой Советон Цӕдисы Сӕйраг Советы депутатӕй. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд вӕййынц зынаргъ, ӕмӕ гъер мӕ фыды тыххӕй куы дзурон, уӕд мӕ фыд уыди куырыхон адӕймаг, куырыхон лӕг. Сывӕллӕттимӕ уыди сывӕллон, хистӕртимӕ хистӕр, дзурын зыдта, дзырдта рӕсугъд, йӕ алы ныхасы дӕр уыди кад. Дӕ деду-иу дзырдта афтӕ, мӕнӕ махӕн, йӕ цотӕн, мӕнӕ ам стӕм, ахуыр кӕ, хъусыс, ахуыр кӕнут, ахуыргӕнын хорз у. Куы нӕ ахуыр кӕнай, не, уӕд дам-иу мӕнӕ мӕ хуызӕн къӕдзбелӕй кусдзыстут. Мӕ уый худгӕ цӕмӕ кӕныс? Уый худинаг нӕу кусын къӕдзбелӕй дӕр, фӕлӕ ахуыргӕнӕг хъӕуы. 1966 азы Ӕлбегаты Харитон дыккаг хатт хорзӕхджынгонд ӕрцыд Ленины орденӕй. Уымӕй уӕлдай ма Харитон уыди Сырх Тырысайы ӕртӕ ордены ӕмӕ Кады нысаны дыууӕ ордены кавалер дӕр. Дедуйы хуызӕн лӕг куы уай, нӕ, афтӕ зындгонд, уӕд уымӕ куыд цыдысты, ӕмӕ фенӕм, дӕ надхор куыд зайын кӕныс. Канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма йӕм далӕ дард кӕнӕй дӕр ссыдысты. Ӕмӕ-иу йӕм ӕз дӕу ссыдтӕн. Ме ратӕх-батӕх кодтон, фӕлӕ уыдон цыдӕр ныхӕстӕ кодтой, надхор-иу рахӕсс-бахӕсс кодтой. Стӕй сӕ куысты тыххӕй дӕр-иу бирӕ фӕдзырдтой, куыд ӕй ӕрзайын кодтай ӕмӕ уым та куыст куыд цӕуы. Афтӕмӕй уыдон ардӕм чи цыди, уыцы адӕм ахуыр кодтой мӕ фыды куысты фӕлтӕрддзинадыл. Йе мӕ фыд та уыдон-иу цы дзырдтой, уыдонӕй хорздзинад йӕ зӕрдӕмӕ чи цыди, нӕ, уыдон уыцы хорздзинӕдтӕ иста ӕмӕ куыст хуыздӕр сын ӕвӕццӕгӕн раздӕр цыди. 1964 азы нӕ республикӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыд Ленины орденӕй. Уӕд Ирыстонмӕ уыцы кадджын хӕрзиуӕг раттыны тыххӕй ссыд Советон Цӕдисы разамонӕг Никита Хрущев. Хъӕууон хӕдзарады Хрущев нартхоры культурӕйӕн уӕлдай стыр аргъ кодта ӕмӕ йӕ бафӕндыд Харитоны куыстмӕ бакӕсын, йемӕ базонгӕ уӕвын. Нӕ номдзыд бригадиры ӕгӕрон ӕмӕ бӕркадджын быдыртыл йӕ цӕст куы ахаста Хуымӕллӕджы колхозы, уӕд тынг разыйӕ баззад. Ӕртӕ мӕйы фӕстӕ Никита Хрущевы аиуварс кодтой бӕстӕйы разамындӕй ӕмӕ нартхоры кад ӕрхауд. Зӕгъынц, Хрущевмӕ иу чысыл куы афӕстиат уыдаид йӕ бынаты, уӕд ма Харитонӕн дыккаг хатт дӕр лӕвӕрд ӕрцыдаид фӕллойы хъӕбатыры ном. Ахӕм ӕмбисонды фӕллойгӕнӕг уыди Ӕлбегаты Андрейы фырт Харитон. Раздӕр фӕллойгӕнӕг адӕймагӕн уыди стыр кад. Мӕ уой ӕрмӕст нӕхи республикӕ нӕ, фӕлӕ ма уой иннӕ республикӕтӕн дӕр ахӕццӕ кодтой ӕмӕ уым дӕр зыдтой. Махмӕ Малбегаты мыггагмӕ Харитонӕй фӕстӕмӕ уыдис хорз кусӕг адӕм, кӕцы иу дзы у Ӕлбегаты Аслӕнбег, кӕцы куыста Ставддурты колхозы механизаторӕй, ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыдис фӕллойы Сырх Тырысайы орден. Иннӕ ма дзы ис ӕмӕ канд нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ Ӕлбегаты Ким ма нӕхи республикӕйы дарддӕр Целинайы дӕр фӕкуыста, ӕмӕ Целинайы дӕр ын радтой стыр кад орден ӕмӕ афтӕмӕй ссыдис. Аслӕнбег ӕмӕ Ким Ирыстоны дӕр ӕмӕ нӕ мыггаджы дӕр уыдысты нымад адӕм. Ӕлбегаты Митя Плехановы институт куы фӕцис, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕллойы чиныджы ӕрмӕстдӕр иунӕг фыст ис Цӕгат Ирыстоны базарадон техникумы ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕдӕй абоны бон Кёсы фыст куыд баззади, афтӕмӕй уым ис бирӕ адӕм, бирӕ фӕсивӕд ацыдысты, кӕцытӕ йӕ къухы ахуыр кодтой, ныртӕккӕ ахсынц стыр бынӕттӕ ӕмӕ иууылдӕр хъуыды кӕнынц Митяйӕн йӕ хорздзинӕдтӕ. Канд Бегаты мыггагӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр Митя у ӕцӕг дзырддзӕугӕ лӕг. Албегаты мыггаг цух нӕу, йӕ цард зонадимӕ чи сбаста, ахӕм минӕвӕрттӕй дӕр. Ӕрмӕст ацы видеонывыл кусгӕйӕ мах базыдтам наукӕты кандидаттӕ ӕмӕ докторты бирӕ нӕмттӕ сӕ мыггагӕй. Се хсӕн биологон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты геоэкологийы кафедрӕйы профессор, экологийы дунеон академийы академик, 205 ахуырадон, методикон ӕмӕ зонадон куысты автор Албегаты Барисы фырт Роман ӕмӕ йӕ чызг, биологон наукӕты кандидат, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы физиологийы кафедрӕйы ассистент Албегаты Нинӕ. Медицинон наукӕты доктор Албегаты Жанна ӕмӕ йӕ чызг медицинон наукӕты кандидат Албегаты Диана. Хӕххон аграрон университеты фӕллой кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг, хъӕууонхӕдзарадон наукӕты кандидат Албегаты Хамид. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ӕрымысӕг, кады нысан ордены кавалер Албегаты Николай та уыдис техникон наукӕты кандидат. Курдиатджын конструктор ӕмӕ ахуыргонд уӕвгӕйӕ, уый стыр ахъаз фӕци нӕ бӕстӕйы ӕфсӕнвӕндагон транспорты уромӕнгӕрзтӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Дарддӕр медицинон наукӕты кандидат Албегаты Бечырбийы чызг Маринӕ, юридикон наукӕты кандидаттӕ Албегаты Харитоны чызг Залинӕ ӕмӕ Албегаты Михалы чызг Дианӕ, экономикон наукӕты кандидат Албегаты Харитоны фырт Барис ӕмӕ иннӕтӕ. Мыггаджы, стӕй Ирыстоны номдзыддӕр ахуыргӕндтӕй иу ӕнӕмӕнг у Албегаты Владимиры чызг Дзерассӕ дӕр. Албегаты Дзерассӕ, медицинон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы кадджын профессор, экологийы дунеон академийы академик, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр, хъӕздыг уды хицау ӕмӕ намысджын сылгоймаг. Ирон сылгоймаг дыууӕ мыггаджы астӕу лӕууы, дыууӕ мыггагӕн лӕггад кӕны. Куы басгуыхы, уӕд йӕ хорз номӕй буц вӕййынц кӕмӕй рацыд ӕмӕ кӕм ӕрбакуывта, уыцы мыггӕгтӕ. Афтӕ Дзерассӕйӕ сӕрыстыр сты Хъуылатӕ ӕмӕ Ӕлбегатӕ дӕр. В семью Албеговых я пришла в феврале 1951 года. Мой супруг Албегов Хазватр Хацакович был участником войны. Он всегда служил в органах внутренних дел. И вот по выписке, которую я потом получила у нас в министерстве, я вот тогда только узнала, что он руководил такой организацией, которая называлась тогда СМЕРШ. Ну, мы сразу как-то нашли общий язык с мужем, потому что все, что я делала, я рассказывала ему. Он понимал меня и всегда одобрял. Дохтыр суӕвынмӕ Хъуылаты чызг бӕллыди йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Ацы дӕсныйадмӕ йӕм цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта йӕ мад Варвара. Уый уыдис медицинон хо, куыста фыццаг ирон хирург Гӕздӕнты Лаврентимӕ. Лаврентий-иу Хъуылаты хӕдзары уӕвгӕйӕ арӕх дзырдта, Дзерассӕ ӕнӕмӕнг уыдзӕнис дохтыр, ӕмӕ раст цыма йе уӕны каст, афтӕ йӕ ныхӕстӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕрцыдысты. 1943 азы Хъуылаты чызг Ӕлбегаты Дзерассӕ ссис нӕ медицинон институты студенткӕ. Уыцы рӕстӕг нӕ медицинон институты педиатрон факультет нӕма уыдис, ӕмӕ зын зӕгъӕн у, цавӕр дӕсныйад равзӕрстаид Дзерассӕ, иу рӕстӕгӕн йӕ ахуыргӕнӕг Таисия Итоньева афтӕ куы нӕ бакодтаид, ды Дзерассӕ ӕнӕмӕнг сывӕллӕтты дохтыр уыдзынӕ, зӕгъгӕ, уӕд. Нӕ республикӕйы сабиты ӕнӕниздзинадӕн йӕ цардӕй 64 азы чи радта, уыцы ахуыргонд дохтыр абон дӕр бӕлвырд нӕ зоны, йӕ уарзон ахуыргӕнӕджы ныхасмӕ кӕй байхъуыста, уый тыххӕй ссис педиатр ӕви уый ӕцӕгӕйдӕр йӕ царды нысан уыд. Итонева та йын, куыд дӕсны педагог, афтӕ фыццаг раиртӕста йӕ курдиат. Ӕнӕуый та Албегаты профессор никуы бафӕсмон кодта, сывӕллӕтты дохтыр кӕй сси, ууыл. Йӕ зонадон ӕмӕ практикон архайд стыр ахъаз фесты нӕ республикӕйы сабиты ӕнӕниздзинадӕн. Фыццаг горӕтгӕрон районы, уый фӕстӕ та нӕ республикӕйы сывӕллӕтты клиникон рынчындоны кусгӕйӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр Ӕлбегаты Дзерассӕ алыхуызон низтӕй сдзӕбӕх кодта мингай сывӕллӕтты. Тынг бирӕты дзы фервӕзын кодта мӕлӕтӕй дӕр. Зӕгъын ӕмбӕлы уый дӕр, ӕмӕ Ӕлбегаты Дзерассӕ уыдис нӕ медицинон институты педиатрон факультетӕн бындур чи сӕвӕрдта, уыцы педагогтӕй иу. Фӕндзай аст азы Дзерассӕ суинаг педиатрты ахуыр кодта дохтыры дӕсныйадыл. Уыдонӕй 30 азы ӕнтыстджын разамынд лӕвӕрдта госпиталон педиатрийы кафедрӕйӕн. Бацӕттӕ кодта йӕхи хуызӕн сабитӕн зӕрдиагӕй чи лӕггад кӕны ӕмӕ тынг сӕрыстыр кӕмӕй у, бирӕ ахӕм дӕсны специалистты. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕты фыццаг цӕуынц йе стыр ӕнувыддзинадӕй дохтыры куыстмӕ ӕмӕ йе гӕрон уарзондзинадӕй сабитӕм. Сывӕллӕтты профессор дӕр ӕй хуымӕтӕджы куы нӕ хонынц. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы историйы ӕнӕмӕнг фыст ӕрцӕудзӕн йӕ абоны фыццаг проректор, медицинон наукӕты доктор Ӕлбегаты Солтаны чызг Жаннӕйы ном дӕр. Ӕлбегаты Жаннӕ у йе рыгон бонтӕй фӕстӕмӕ адӕмы хуыздӕрты ӕмрӕнхъ чи цӕуы ӕмӕ йӕ алы хъуыддагӕй дӕр бафӕзмыны аккаг чи у, ахӕм адӕймаг. Дӕнцӕгӕн Дзӕуджыхъӕуы 33-ӕм скъола Жаннӕ каст фӕци сызгъӕрин майданимӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон институт та сырх дипломимӕ. Аспирантурӕйы ахуыры фӕстӕ Ӕлбегаты Жаннӕ кусын райдыдта нӕ медицинон институты физиологийы кафедрӕйы ассистентӕй. Цалдӕр азы фӕстӕ та йӕ равзӕрстой доценты бынатмӕ. Уыдис институты аспирантурӕ ӕмӕ ординатурӕйы хайады сӕргълӕууӕг, хосгӕнӕн факультеты декан. 2011 азы та ма Ӕлбегаты Жаннӕйы дӕлбар хосгӕнӕн факультетӕй дарддӕр бакодтой фармацевтон ӕмӕ стоматологон факультеттӕ дӕр. Курдиатджын ахуыргонд ӕмӕ разамонӕг, бӕрнон ӕмӕ дзуапджын адӕймаг Ӕлбегаты Жаннӕйӕн стыр аргъ кӕнынц йе мкусджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Куыд ахуыргонд, афтӕ Жаннӕ ныффыста стай зонадон куыстӕй фылдӕр. Йӕ зонд, йӕ бӕрнондзинад, куыстыл йе нувыддзинад ӕмӕ йын йӕ иннӕ хорз миниуджытӕ хынцгӕйӕ, медицинон наукӕты доктор Ӕлбегаты Жаннӕйы 2013 азы снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы фыццаг проректорӕй ӕмӕ абон ӕнтыстджын разамынд дӕтты ацы уӕлдӕр скъолайы ахуырадон ӕмӕ хъомыладон куыстӕн. Ӕлбегаты Зауырбег ӕмӕ Жаннӕйы чызг Дианӕ у мыггаджы фӕзминагдӕр кӕстӕртӕй иу. Йӕ мадау Дианӕ дӕр равзӕрста дохтыры дӕсныйад ӕмӕ ӕрыгон уӕвгӕйӕ ныридӕгӕн царды акодта ныфсджын къахдзӕфтӕ. Ирыстоны Ӕлбегаты Дианӕйы фыццаджыдӕр зонынц, куыд курдиатджын спортсменкӕйы, афтӕ. Уый диссаг нӕу, Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы спорты сгуыхт мастер Ӕлбегаты Зауырбеджы чызг Дианӕ у Уӕрӕсейы фараст хатты чемпионкӕ, Европӕйы 12 хатты ӕмӕ дунейы ӕхсӕз хатты чемпионкӕ армрестлингӕй. Фӕлӕ йын ахуырады къабазы дӕр къаддӕр нӕ бантыст. Раст цыма йӕ мады къахвӕдыл цӕуы, афтӕ Дианӕ дӕр астӕуккаг скъола каст фӕци майданимӕ, нӕ медицинон академи та сырх дипломимӕ. Уыимӕ ма уыдис Уӕрӕсейы президенты стипендианткӕ. Дарддӕры ахуырмӕ та бацыд Пироговы номыл медицинон университеты аспирантурӕмӕ Мӕскуыйы. Медицинон наукӕты кандидаты диссертацийы Ӕлбегаты Дианӕ бахъахъхъӕдта рагагъоммӕ. Ахӕм куыстуарзондзинад ӕмӕ сӕрӕндзинад Ӕлбегаты чызг рахаста йӕ ныййарджытӕй, фӕлӕ спорт дӕр ӕнӕмӕнг фӕзынд йӕ удыхъӕдыл. Зындзинӕдтӕн быхсгӕйӕ иудадзыг размӕ цӕуын, ног ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм тырнын, уыдон сты ӕцӕг чемпионы миниуджытӕ ӕмӕ сӕ Дианӕ дӕр хайджын у. Рацыд ӕрмӕстдӕр фондз азы, институт куы фӕцис, уӕдӕй. Фӕлӕ абон Европӕйы 12 хатты ӕмӕ дунейы ӕхсӕз хатты чемпионкӕ Ӕлбегаты Дианӕ у медицинон наукӕты кандидат, 40 наукон куысты автор ӕмӕ сӕйрагдӕр Пироговы номыл медицинон университеты фармакологийы факультеты декан. Иу ныхасӕй чемпионкӕ, йӕ ныййарджытӕн ӕмӕ йӕ мыггагӕн та аккаг чызг. Цымӕ цы ис адӕймаджы удӕй зынаргъдӕр? Цы ис адӕймаджы мӕлӕтӕй цардмӕ куы раздахай, уымӕй амондджындӕр хъуыддаг? Цы ис рӕзгӕ сабийы фӕстӕмӕ йӕ мады хъӕбысмӕ худгӕ куы арвитай, фӕстӕмӕ йӕ йӕ къӕхтыл куы слӕууын кӕнай, уымӕй бӕллиццагдӕр. Ацы диссаджы рӕнхъытӕ фыст ӕрцыдысты 1965 азы ӕрыгон курдиатджын хирург Албегаты Михалы тыххӕй газет «Рӕстдзинад-ы». Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр Ӕлбегаты Аппийы фырт Михал уӕд уыдис йӕ профессионалон фӕндаджы райдиан. Нӕ медицинон институты фӕстӕ иу чысыл бакуыста хирургӕй, уый фӕстӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕци хирургион тарнизы институты ординатурӕ Ленинграды ӕмӕ дыккаг аз куыста нӕ республикӕйы рӕуджыты низты рынчындоны поселок Южныйы. Хорз лӕгӕн, уӕлдайдӕр та хорз дохтырӕн, йӕ кад йӕ разӕй фӕцӕуы. Цыбыр рӕстӕгмӕ Ӕлбегаты Михал ссис нӕ республикӕйы нымаддӕр хирургтӕй иу. Мишӕйы къух йӕ рынчынтӕн царды хос у, дзырдтой-иу Ӕлбегаты дохтыры тыххӕй адӕм, ӕмӕ уый мӕнг ныхас нӕ уыди. Раздӕр Южный рынчындоны дзӕбӕх кодтой ӕрмӕстдӕр рӕуджыты тарниз. 1963 азы та ам байгом стӕджы тарнизы хирургион хайад дӕр. Михал уыдис йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу. Кусынмӕ ардӕм ӕрбацыд 64 азы Ленинграды ординатурӕйы фӕстӕ ӕмӕ йӕ уайтагъд снысан кодтой хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ленинграды ординатурӕйы цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райста, уыдоны руаджы Аппийы фырт йӕ рынчынты стӕджы тарнизӕй дзӕбӕх кодта уӕды заманы раззагдӕр мадзӕлттӕй. Арӕзта ӕппӕт операцитӕ дӕр. Арӕх-иу Ӕлбегатӕ дӕсны хирургмӕ ӕрбаластой, иннӕ дохтыртӕ-иу сӕ ныфс кӕмӕн нал хастой, стӕй-иу йӕхи ныфс дӕр кӕмӕн асаст, хатгай-иу фервӕзын ӕнхъӕл дӕр кӕмӕн нал уыдысты, ахӕм рынчынтӕ. Чи дзы къуылых уыди, чи дзы йӕ къӕхтыл бынтондӕр нӕ лӕууыдис, фӕлӕ-иу сын Ӕлбегаты дӕсны хирург ногӕй банкъарын кодта царды ад. Михал скодта цалдӕр мин операцийы бӕрц ӕмӕ дзы иуӕй дӕр фӕсмойнаг нӕ фӕци. Раздӕр нӕ республикӕйы туберкулез, стӕджы туберкулез тынг арӕх уыди. Фӕлӕ Михаил Петрович райдыдта кусын ӕмӕ сын куы райдыдта операцитӕ кӕнын, уӕд дзӕвгар фӕкъаддӕр сты. Ӕмӕ тӕккӕ горӕтмӕ куы акӕсай, уӕд цы искуы иу хатт ма кӕд фенай къӕпсин кӕнӕ къуылых адӕймаг, ӕндӕр нал и. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ стыр куыст бакодта Михаил Андреевич ӕнӕ больницӕйы. Ӕлбегаты дохтыры йӕ рынчынтӕ куыд уарзтой, уый та хицӕн ныхасы аккаг у. Фарныхъӕуккаг зынгзӕрдӕ лӕппу, ӕмбисонды дохтыр, сызгъӕрин къухты хицау, фӕлмӕнзӕрдӕ, уӕздан адӕймаг, Хуыцауы сконд лӕг, ӕфсӕрмдзӕстыг дохтыр, ирвӕзынгӕнӕг. Фыстой-иу сӕ арфӕйы ныхӕстимӕ газеттӕм, ӕгӕрон бузныг кӕмӕй уыдысты, уыцы дохтыр Мишӕйы тыххӕй. Хъыгагӕн, абон Ӕлбегаты Аппийы фырт не хсӕн нал ис. 2004 азы йӕ иунӕг фырт Тимур Беслӕны теракты рӕстӕг сабиты ирвӕзын кӕнгӕйӕ мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис. Мингай рынчынтӕн ӕнӕниздзинад чи раздӕхта, уыцы дохтырӕн йӕ ныфс асаст ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр бирӕ нал ахаста. Фӕлӕ царды йӕ хорз хъуыддӕгтӕй мӕсыг чи саразы, уыцы лӕгӕн йӕ ном нӕ сӕфы. 2013 азы дуне тӕккӕ тыхджындӕр адӕймагыл нымад ӕрцыд штангист Ӕлбегаты Руслан. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ мыггаджы тых ӕмӕ хъаруйӕ фӕзынд ӕмбал Нарты Албеджы фырт Алымбегӕн. Ӕлбегаты Владимиры фырт Руслан, Европӕйы дыууӕ хатты чемпион, Лондоны Олимпиадӕйы бронзӕ призер, дунейы чемпион, Уӕрӕсейы Федерацийы спорты сгуыхт мастер уӕззау атлетикӕйӕ. Ацы спорты, стӕй ма хъӕбысӕй хӕцыны дӕр ӕппӕты стырдӕр цымыдисдзинад сӕхимӕ ӕвзӕрын кӕнынц Ӕлбегаты Русланы хуызӕн уӕззаудӕр уӕзы чи ерыс кӕны, уыцы бӕгъатыр спортсментӕ. Уӕдӕ ма ӕркӕсӕм, фӕстаг ӕртӕ азы нӕ номдзыд атлет Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы кадӕн цы ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста, уыдонмӕ. 2011 аз Ӕлбеджы фырт ссис Уӕрӕсейы чемпион уӕззау атлетикӕйӕ. Уый фӕстӕ рамбылдта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты кубок. 2012 аз Ӕлбегаты бӕгъатыр та райста сызгъӕрин майдан Уӕрӕсейы чемпионаты. Чысыл фӕстӕдӕр ссис Европӕйы чемпион ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд Лондоны Олимпиадӕмӕ Уӕрӕсейы кад хъахъхъӕнынмӕ. Русланӕн уыцы олимпаг хъӕзтытӕ уыдысты тохы ӕгас дунейы тыхджындӕр атлеттӕ кӕм бацӕуынц, фыццаг ахӕм ерыстӕ, ӕмӕ дзы бацахста ӕртыккаг бынат. Йӕ сӕйрагдӕр ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты ирайнаг дзырддзӕугӕ спортсмен ӕмӕ тренер Хоссейн Резазадейы хъомылгӕнинӕгтӕ Бихтад Салеми ӕмӕ Саджад Ануширавани. Ахӕм ӕнтыстдзинадӕй олимпаг бронзӕ майданӕй ӕндӕр спортсменӕн йӕ цинӕн кӕрон нӕ уыдаид. Руслан та йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй бынтон разӕй нӕ баззад. Уӕвгӕ та уый йе нӕниздзинады аххосӕй уыди. Фӕлӕ уӕддӕр ӕгас дунейӕн равдыста, уӕззау атлетикӕйӕ ныронг ӕмбал кӕмӕн нӕ уыд, уыцы ирайнаг скъолайы минӕвӕрттимӕ йӕ бон ерыс кӕнын кӕй у. Дӕнцӕгӕн Лондоны Олимпиадӕйы ӕвзист призер Саджат Анушировани ӕмӕ Ӕлбегаты Русланы бӕрӕггӕнӕнтӕ хицӕн кодтой ӕрмӕстдӕр иунӕг килограммӕй. Саджат ӕмткӕй райсгӕйӕ ерысты дыууӕ хуызы систа 449 килограммӕ, Руслан та 448. Фӕлӕ ӕрлӕууыд 2013 аз. Фыццаг уал Ӕлбегаты Руслан фӕуӕлахиз дунеон универсиадӕйы город Казаня. Дарддӕр не мзӕххон атлетмӕ ӕнхъӕлмӕ каст дунейы чемпионат польшӕйаг город Вроцлавы. Русланӕн уый уыдис ахсджиаг фӕлварӕн. Лондоны Олимпиадӕйы фӕстӕ дзырд радта, дунеон ерысты ӕнӕмӕнг кӕй рамбулдзӕн, ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кодта карз спортивон тохмӕ. Вроцлавы дунеон чемпионатмӕ ирайнаг тренер Хосейн Резазаде сминӕвар кодта йӕ ног стъалы Бахадор Молаейы. Йӕ зӕрдӕ йыл бӕргӕ тынг дардта, фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сайды фӕци, Ӕлбегаты бӕгъатыр Уӕлахизы тырыса йӕ къухӕй нӕ ауагъта. И толкает, толкает Руслан Албегов 255 килограммов. И Руслан Албегов становится чемпионом мира. Уӕдмӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйы штангисттӕ уыцы дунеон чемпионаты рамбылдтой фондз сызгъӕрин, ӕртӕ взист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы. Русланы сызгъӕрин майданмӕ сӕм куы бафтыд, уӕд нӕ командӕ рацыд фыццаг бынатмӕ. Ӕлбегаты Руслан та ссис дунейы тӕккӕ тыхджындӕр атлет. Ахӕм стыр ӕнтыстдзинадмӕ Уӕрӕсейы штангисттӕ рагӕй бӕллыдысты. Ӕлбегаты бӕгъатыр ма Ирыстоны адӕмӕн бирӕ сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ кӕй бавзарын кӕндзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу, ӕмӕ йын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм йӕ ног уӕлахиздзинӕдтӕм. Нарты хъайтар Албеджы фырт Алымбеджы хъаруйӕ хуымӕтӕджы куы нӕ фӕхайджын ис Руслан. Руслан у ӕрмӕст Ӕлбегаты нӕ, фӕлӕ Ирыстоны, Уӕрӕсейы номдзыддӕр спортсментӕй иу, кӕстӕртӕн бафӕзмыны аккаг чи у, ахӕм. Ӕнӕуый та спорты нӕ мыггагӕй ӕппӕты фыццаг фесгуыхт Ӕлбегаты Викторы фырт Станислав. Уый уыдис хъӕбысӕйхӕцӕг, дунейы чемпион фӕсивӕды хсӕн. Фӕстӕдӕр та Уӕрӕсейы Федерацийы дыууӕ хатты чемпион. Нӕ мыггаджы иннӕ минӕвар, Ӕлбегаты Алыксандры фырт Тимур та йӕ рӕстӕджы уыдис Советон Цӕдисы чемпион хъӕбысхӕцынӕй. Уӕззау атлетикӕйы та нӕ республикӕйы хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдыста Ӕлбегаты Барисы фырт Эврик. Ирыстоны фӕсивӕд тынг сӕрӕн сты армӕй хӕцынмӕ дӕр. Армрестлингы федераци нӕм ӕрӕджы сӕвзӕрд. Науӕдз фыццӕгӕм азы. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ спортсменты базыдта ӕгас дуне. Се хсӕн ис нӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Дӕнцӕгӕн, Албегаты Бузийы фырт Константин у Уӕрӕсейы, Европӕйы ӕмӕ дунейы чемпион армрестлингӕй. Дунейы чемпионы ном ацы спорты хӕссы Албегаты Оледжы фырт Игорь дӕр. Уӕдӕ Ирыстоны чызджытӕн дӕр ӕмбал кӕм ис. Албегаты Зауырбеджы чызг Диана у Уӕрӕсейы Федерацийы фараст хатты чемпионкӕ, Европӕйы 12 хатты ӕмӕ дунейы ӕхсӕз хатты чемпионкӕ армрестлингӕй. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста Албегаты Таймуразы фырт Зауырбег дӕр. Зауырбег у Европӕйы чемпион ӕмӕ дунейы дыууӕ хатты чемпион кикбоксингӕй. Ацы спорты уӕрӕсейаг спортсментӕ фӕстаг рӕстӕг уӕлдай хорз сгуыхынц. Нӕ кикбоксерты командӕ дунейы нымад у сӕ хуыздӕртӕй иуыл. Уыцы сгуыхтдзинады Албегаты Зауырбеджы вӕрӕн дӕр кӕй ис, уый та нын уӕлдай ӕхсызгондӕр у. Актер ӕмӕ режиссер, педагог ӕмӕ диктор, конферансье ӕмӕ телепрограммӕты амонӕг. Ӕппӕт ацы профессионалон рольтӕ йӕ царды сты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Аланӕн. Куыд актер, афтӕ йӕ адӕм базыдтой ӕмӕ бауарзтой, ирон театры сценӕйыл цы фӕлгонцтӕ сарӕзта, уыдоны руаджы. Се хсӕн Антонио, Вивианийы уынгты лӕппуйӕ, Калигула, Альбер Камюйы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕмном спектаклӕй, Шекспиры Гамлет, Качкарев, Гоголы ускуырдӕй, Крион, Аннуйы пьесӕ Антигона-йӕ, Ихарев, Гоголы хъазджытӕй ӕмӕ иннӕтӕ. Цалдӕр азы бӕргӕ архайы. Адӕймаг фӕуарзы, мӕ раст фӕцӕры. Ӕрмӕст сыгъдӕг зӕрдӕйы ма. Сыгъдӕгдзинад. Алчи йӕхирдыгонау фембары. Уыимӕ ӕз дӕр. Аланы ныййарджытӕ Ислам ӕмӕ Аллӕйы нӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕ фырт артист суыдаид, уый. Коммӕгӕс зӕрдӕргъӕвд лӕппу байхъуыста мад-фыды зондмӕ ӕмӕ ахуырмӕ бацыд нӕ паддзахадон университеты историон факультетмӕ. Фӕлӕ дзы аивӕдты факультет куы байгом, уӕд йӕ зӕрдӕ нал фӕлӕууыд ӕмӕ йӕ ныййарджыты сусӕгӕй йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта актерон хайадмӕ. Ӕмӕ йӕм ӕгайтдӕр ма ахӕм ныфс разынд, уымӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстадон ахорӕнтӕй Ӕлбегаты Алан фӕхъӕздыгдӕр кодта нӕ театралон аивады куырдадз. Сценӕйыл йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ дӕр бӕрӕг уыди, Алан арф хъуыдыгӕнӕг актер кӕй у ӕмӕ цы сурӕттӕ аразы, уыдоны миддуне иттӕг хорз кӕй ӕнкъары. Уымӕ гӕсгӕ Ӕлбегаты ӕргон актер ӕгуыст никуы уыд. Нӕ режиссертӕн йемӕ кусын у ӕхцон. Аланы агуырдтой ӕмӕ агурынц нӕ паддзахадон телерадиокомпанийы дӕр. Дӕс азы Ирыстоны цӕрджытӕ сӕ ногбоныл ӕмбӕлдысты радиодиктор Ӕлбегаты Аланы арфӕйы саламимӕ. Дзуры Дзӕуджыхъӕу, кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радио. О райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Арӕх Ӕлбегаты лӕппумӕ фӕсидынц алыхуызон ахсджиаг концерттӕ, телепрограммӕтӕ, сфӕлдыстадон изӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр кадджын мадзӕлттӕ амонынмӕ дӕр. Рафидауын сӕ кӕны уӕздан ныхас ӕмӕ арӕхстджын амындӕй. Ӕлбегаты куыстуарзаг курдиатджын лӕппуйӕн йӕ рӕстӕджы саккаг кодтой нӕ республикӕйы культурӕйы министрады фӕсивӕдон преми. 2012 азы та йын ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Русская комедия»-йы лӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд приз куыд нӕлгоймаджы хуыздӕр роль ахъазӕгӕн. Нӕ университеты театралон аивады кафедрӕйы доцент, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан Ныр къорд азы йӕхӕдӕг дӕр амоны актерон дӕсныйад суинаг артисттӕн. Режиссерыл та уӕвгӕ йӕхи нымайгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл театры цы спектакльтӕ сӕвӕрдта, уыдонӕн стыр аргъ скодтой канд аивадуарзджытӕ нӕ, фӕлӕ театралон критиктӕ дӕр. Абон Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан бацыд йе сфӕлдыстадон уӕлтӕмӕны. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ йе стырдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ нырма разӕй сты ӕмӕ йӕ къухы рӕсугъдӕй бафтӕнт. Ацы видеонывы ма уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм ноджыдӕр иу аланимӕ Ӕлбегаты мыггагӕй. Уый у курдиатджын нывгӕнӕг-анималист, кусы ӕмӕ цӕры Петербурджы. Ӕлбегаты Алийы фырт Алан каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы аивадон училище, уый фӕстӕ та Мухинайы номыл уӕлдӕр аивадон промышленнон училище Ленинграды. Къорд азы куыста дизайнерӕй, фӕлӕ иу афон бамбӕрста, нывкӕнынад йӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондӕр кӕй у, уый ӕмӕ райдыдта профессионалон нывгӕнӕгӕй кусын. Уымӕй размӕ 2010-2011 азты Аланы нывтӕ америкаг студийы Нью-Йорк реализм, зӕгъгӕ, равдыст конкурсты райстой ӕвзист ӕмӕ сызгъӕрин майдантӕ. Уыцы ӕнтыстдзинад дӕр Аланы сразӕнгард кодта йӕ фыдау нывгӕнӕджы фӕндагыл ӕрлӕууынмӕ. Сӕйраг бынат та йе сфӕлдыстад ахсынц хӕххон пейзажтӕ ӕмӕ гӕдыйы нывтӕ. Зын бамбарӕн нӕу, хӕхты хъӕбысы чи схъомыл, уыцы нывгӕнӕг сын сӕ рӕсугъддзинад равдисынмӕ кӕй тырны. Фӕлӕ йӕ гӕдыты паддзахад та бирӕты бафтауы дисы. Ацы цӕрӕгойтӕ дӕм уӕлдай хуыздӕр цӕмӕн кӕсынц, зӕгъгӕ, Аланы исчи куы бафӕрса, уӕд йӕ дзуапп кӕддӕриддӕр вӕййы. Гӕды у тынг цымыдисаг цӕрӕгой, йӕ уды бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхст кӕмӕн ис, ахӕм. Мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕйы ахаст равдисынӕн фаг ныхӕстӕ куы нӕ вӕййы хатгай, уӕд уый саразӕн гӕдыйы фӕлгонцты руаджы. Афтӕ мын ӕнцондӕр у, зӕгъгӕ. Йӕ диссаджы гӕдыйы нывтӕм ын кӕсгӕйӕ, Аланимӕ ӕнӕсразы уӕвӕн нӕй. Нӕ чысыл Ирыстонӕн ис курдиатджын дирижертӕ бӕстӕйы кад. Афтӕ Советон Цӕдисы фыццаг сылгоймаг-дирижер Дудараты Вероника стыр симфонион оркестртӕн разамынд лӕвӕрдта фӕндзай азӕй фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыд Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Дунейы зындгонддӕр дирижертӕй иу Гергиты Валери разамынд дӕтты Мариинаг театрӕн Санкт-Петербурджы. Уӕдӕ маэстро Сохиты Туган та у Мӕскуыйы Большой театры оркестры дирижер. Нӕ номдзыд дирижертӕн аккаг фӕдонтӕ сты ныридӕгӕн дӕр сӕ ном кӕмӕн айхъуыст, уыцы ӕвзонг лӕппутӕ Зӕнджиаты Тимур, Тедеты Хетӕг ӕмӕ Ӕлбегаты Георги. Сӕ курдиат сын райхӕлдта нӕ зындгонд педагог маэстро Хосроты Тамерлан. Йӕ хъус сӕм кӕй ӕрдардта, ӕрмӕст уый дӕр дзурӕг у, ацы лӕппутыл Хуыцауы арм кӕй андзӕвыд ӕмӕ ӕрдзӕй стыр курдиат кӕй рахастой. Ӕхсӕз азы размӕ Хосроты Тамерлан йӕ интервьютӕй иуы Георгийы тыххӕй афтӕ загъта. Многие уверены, что дирижер – чисто мужская профессия, требующая большой отдачи. Дирижер – человек, который быстро мыслит, много успевает, много знает. Но самое главное – должен быть дар свыше. Есть такой дар у Георгия Албегова, который в 14 лет тоже может похвастать, что дирижировал симфоническим оркестром. На концертах юного дирижера всегда аншлаг. Албегаты Валодя лӕппутӕ Ирбег, Руслан ӕмӕ Георги ахуырмӕ, стӕй аивадмӕ дӕр уыдысты тынг ӕмхиц. Ирбег сывӕллонӕй йӕ хъус фылдӕр дардта музыкӕмӕ, фӕлӕ равзӕрста дохтыры дӕсныйад. Руслан уыцы-иу рӕстӕг ахуыр кодта ӕртӕ студийы. Рауадаид дзы хорз нывгӕнӕг, доолист кӕнӕ та кафӕг, фӕлӕ ссис архитектор. Георги дӕр фӕзмыдта йӕ хистӕрты. Ирбегау ахуыр кодта фортепианойыл сывӕллӕтты музыкалон скъолайы, Русланау цыдис кафты ансамбль «Горец»-ы сывӕллӕтты студимӕ ӕмӕ Туханты Махарбеджы номыл музейы дӕлбар цы нывгӕнджыты скъола ис, уырдӕм. Ссардта ма иу рӕстӕг фехтовани ӕмӕ шахмӕттӕн дӕр. Георгийы мад Беллӕ ма абон дӕр мидбылхудгӕ ӕрымысы, йӕ кӕстӕр лӕппу иу бон музыкӕ ныууадзын куыд сфӕнд кодта, уый. Уӕд Бела бацин ис, иучысыл мын фенцондӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ алы студитӕм кӕнынӕн бирӕ рӕстӕг хъуыди. Фӕлӕ мадӕн йӕ фӕндон зӕгъгӕйӕ, Георгийы зӕрдӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ суынгӕг ис. Бацыдтам йӕ уатмӕ, уым дзӕбӕх фӕкуыдта, стӕй афтӕ: Нӕ, мама, музыкӕ мӕ бон ныууадзын нӕу, тӕригъӕд ын кӕнын. Кӕцӕй зыдта чысыл Георги, цалдӕр азы фӕстӕ Хосроты Тамерланы къухмӕ кӕй бахаудзӕн ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ царды ӕлдариуӕг музыкӕ кӕй кӕндзӕн, уый. Ацы аз Ӕлбегаты Валодяйы фырт Георги каст фӕци Римский-Корсаковы номыл музыкалон училищӕ Санкт-Петербурджы. Мариинаг театры концертон залы училищейы хуыздӕр студенттӕ ӕрӕджы цы концерт лӕвӕрдтой, уым дӕр та Ӕлбегаты Георги радон хатт равдыста Ирыстоны музыкалон куырдадзы Хайтмарза курдиатджын дирижертӕ кӕй ӕхсидынц, уый. Фӕстаг рӕстӕг мыггӕгты ахадындзинад нӕ царды дзӕвгар сырӕзт. Уымӕ гӕсгӕ стыр амондыл банымайӕн ис, мыггаджы алы фӕлтӕрты хсӕн бастдзинад куы вӕййы, уый. Ӕлбегатӕм ис уӕздан хистӕртӕ, кӕстӕртӕ кӕй зондмӕ хъусынц, сӕ ныхасыл дыууӕ кӕмӕн нӕ зӕгъынц, ахӕмтӕ. Ӕлбегаты Митя, Валодя, Герман, Алымбег, Харитон ӕмӕ иннӕтӕ. Уӕдӕ астӕуккаг фӕлтӕр та мыггаджы цӕджындзыл нымад у. Астӕуккаг фӕлтӕры фӕсивӕдӕй ныфсджын сты куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Ахӕм ныфсы мӕсыг сӕ мыггагӕн у нӕ республикӕйы парламенты депутат, экономикон наукӕты кандидат, ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Ӕлбегаты Харитоны фырт Барис. Барис у ӕнтыстджын амалхъом адӕймаг. Бирӕ азты куыста энергетикон къабазы бӕрнон бынӕтты. Уыдис Влад Энергойы, Цӕгат Кавказ Энергойы разамонӕг. Фӕстӕдӕр та Уӕрӕсейы иумӕйаг энергетикон системӕйы ӕхсӕнад Межрегиональная распределительная сетевая компания Северного Кавказа-йы генералон директоры хӕдивӕг. Нӕ республикӕйы парламенты алы азты разамынд лӕвӕрдта куыстад, транспорт ӕмӕ амалиуӕггӕнӕн комитетӕн. Фӕлӕ цыфӕнды бӕрнон бынаты кусгӕ дӕр Барис йӕ мыггагыл ӕмӕ адӕмыл никуы фестырзӕрдӕ ис. Йӕхи не сбӕрзонд кодта, нӕ фесӕфта йӕ уӕздандзинад. Йӕ мыггагӕн балӕггад кӕныны мондагӕй цыфӕнды хъуыддаджы дӕр вӕййы раздзӕуӕг, разӕнгардгӕнӕг. Фӕсмонгонд нӕ фесты Ӕлбегаты Барисӕй Алагиры цӕрджытӕ дӕр, парламентмӕ чи сминӕвар кодта, уыдон. Йе взарджытӕн Барис ӕххуыс кӕны куыд депутат, стӕй куыд хӕрзгӕнӕг дӕр, афтӕ. Уӕлдай бузныг дзы сты районы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ, компьютертӕ, ӕндӕр техникӕ ӕмӕ сӕ алы лӕвӕрттӕй цух нӕ уадзы. Ӕнӕдзуапп нӕ баззайынц, йе ххуыс кӕй хъӕуы, уыдон. Ахӕм миниуджытӕ вӕййы, ӕрдзӕй уӕздан туг чи рахӕссы, ӕрмӕстдӕр уыцы адӕймагмӕ, зӕгъынц сӕ мыггаг ӕмӕ адӕм Ӕлбегаты Харитон ӕмӕ Риммӕйы фырт Барисы тыххӕй. Ӕз мыггаджы, Ӕлбегаты мыггаджы хистӕрты номӕй абон ацы телеуынадонӕн чи хъуыддаг чи сарӕзта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Куыд мыггаджы хистӕр, афтӕ сӕрыстыр дӕн мӕ кӕстӕртӕй. Абоны бон Боричы хуызӕн лӕппутӕ ма нӕм ис. Нӕ мыггаджы дӕлӕ Беслӕны цыппар ӕфсымӕры фӕюры сӕхимӕ куыстуат ӕмӕ уым сарӕзтой Беслӕны хъӕуы футболон командӕ. Ӕмӕ уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц, уый стыр хъуыддаг у. Ирыстоны мидӕг кӕстӕртӕн афтӕ ӕххуыс чи кӕны, уый. Уӕртӕ ма Октябрьский хъӕуы Харитоны лӕппутӕ, бауырнӕдтӕ сӕхицӕй Мурик ӕмӕ Руслан сӕхицӕй лӕгдӕртӕ бирӕ нӕй. Мыггаджы мидӕг кӕдӕм бацӕуой ӕмӕ сӕхи кӕм равдисой, уым сты се гъдау ӕмӕ сӕ кад у стыр хъуыддаг. Цыма сын и, уый у нӕ мыггагӕн се ппӕтӕй хистӕр сылгоймаг уӕвгӕйӕ, темӕ нын дзӕбӕхӕй амонджынӕй низимӕ дзӕбӕхӕй фӕцӕры. Ноджы ма нӕм ис мӕнӕ Бесаны Хасанбеджы лӕппу Олег, уый у стыр организатор, кӕм ын бабӕрны кӕнай, уым фӕстӕмӕ нӕ йӕхиуыл нӕ ауӕрды, фӕлӕ размӕ цӕуы, ахуыр кӕны йӕ кӕстӕртӕ, зонд сын амоны, йӕхӕдӕг кӕстӕр уӕвгӕйӕ. Бауырныдта, лӕгӕн ахӕм кӕстӕртӕ куы уа, уӕд хистӕрӕн дӕр ӕнцон цӕрӕн у. Ӕмӕ нын амонджын ӕмӕ рӕсугъдӕй цӕрӕн, арфӕйагӕй нын цӕрӕн. Мах сӕ стыр ныфсхаст стӕм, мӕ мах фӕндиаг дзӕбӕхӕй куыд фӕцӕрой, Ирыстоны мидӕг ахӕм арфӕ цы Хуыцау ракӕнӕд. Уыйадыл зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Абон уӕ базонгӕ кодтам Ӕлбегаты мыггагимӕ. Радзырдтам уын сӕ историйы ӕмӕ сӕ номдзыддӕр минӕвӕртты тыххӕй. Ахӕм видеоныв саразыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Ӕрбадзурут нӕ телефонмӕ ӕмӕ иннӕ хатт та ракӕндзыстӕм уӕ мыггаджы историйы хабӕрттӕ. Ныр та уал хорзӕй баззайут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.